Ngizi hoteli 10 za mbere nziza mu Burundi. Kugira ihoteli ibe mpuzamakungu, itegerezwa kuba ifise ibi bintu bikurikira: serivisi yihuta nk'umuravyo, igikoni gifise isuku ry'akataraboneka, ikibanza ciza kandi cagutse, umutekano waho ugomba kuba ari nta makemwa, ivyumba vyiza kandi vyagutse, ibikoresho vyose vya nkenerwa bituma ingenzi yoroherwa mu vyo yokwifuza gukora vyose, connexion ijanye n'igihe n'ibindi. Igikorwa cyo gutanga inyenyeri ku mahoteli hano mu Burundi kiba rimwe mu myaka 5. Wokwibaza ati: "None ivyo vy'inyenyeri vyo ni biki? Mbega ni zirya zo mu kirere?" Oya, habe namba. Ivyo babikoresha mu gutanga urugero rw'amahoteli, standard. Serivisi ziri mu ihoteli y'inyenyeri 5 ntabwo ushobora kuyisanga mu yifise inyenyeri 3. Vyongera bigafasha abantu kumenya urugero ihoteli irimwo, ntabyo kwirigura baza ngo hari iki n'iki, biba bisanzwe bizwi ku rwego rwa EAC. Izo nyenyeri bazitanga bisunze amategeko yashizweho hano mu karere k'ibiyaga binini. Ndi Onezime Niyo Mwungere, bahaye ikaze mu mugambi w'ivyegeranyo n'amateka. Ku mwanya wa 10 hari Matergo Hotel. Iyi hoteli isanzwe iri mu ntara ya Gitega, muri quartier Musinzira, kw'ibarabara ryitiriwe Stade. Isanzwe yegukira umuryango w'abakatolika bene Tereza. Iri mu zasavye gukorerwa isuzuma n'umugwi ujejwe wegukira ubushikiranganji bw'inyubako n'uburaro kugira ngo izohabwe inyenyeri mu minsi iri imbere, kuko yubatswe vuba ntirahabwa inyenyeri. Iri mu kibanza kinini kandi cagutse, ikaba iri muri centre ville, ifise ubwogero bugezweho, ikagira jacuzzi, ahantu hagenewe gukorerwamo sport. Irafise ubundi bwogero imbere. Ku bakunda ico kunywa, harimwo akabari kagezweho, uburiro bugezweho, internet yagenewe abakiriya, aho guparika imiduga hateguwe neza ku buryo umukiriya aba yumva ameze neza ari muri ico kibanza. Uwafashe icumba arahabwa ifunguro ryo mu gatondo, umutekano waho urarinzwe cane, serivisi ziranyaruka. Rero kurara ngaho ijoro rimwe bigusaba amadolari yari hagati ya 45 n'100, mu marundi angana n'661,000 n'580,000 ijoro rimwe gusa. Ku mwanya w'icenda hari Belan Hotel y'Ingozi. Ni hoteli nziza iri mu gisagara hagati ca Ngozi. Aha ndemeranya n'abamaze kurara muri iyi hoteli canke abamaze kurara i Ngozi ko ari hoteli nziza y'akataraboneka mu gisagara ca Ngozi. Ifise inyenyeri 3, ifise ivyumba vyagutse kandi vyiza cane. Icumba cose gifise balcon igufasha kwitegereza neza igisagara ca Ngozi n'imisozi yo mu micungararo yaho. Harimwo uburiro busukuye, ubunywero, salle yagutse cane yagenewe inama ishobora kwakira abantu 300, salle yo gukoreramwo ubukwe. Bakira neza ingenzi, umutekano urarinzwe ku buryo bukomeye, serivisi zinyaruka kurusha umutima, isuku riteye igomwe mu bibanza vyose bigize iyo nyubakwa. Kurara ngaha ijoro rimwe bigusaba amadolari 65 kuri chambre ya make n'amadolari 88 kuri chambre ya menshi. Aya mu marundi angana n'377,000 n'510,000 vy'amahera y'amarundi. Yongera ikagira icumba kidasanzwe cagenewe abanyacubahiro, presidential suite, ikiku kiraramwo n'amadolari 115, angana n'667,000 mu marundi. Ku mwanya w'umunani tuhasanga Kiriri Residence Hotel. Ni hoteli y'inyenyeri 3 itumbereye neza na neza kw'ibarabara ryitiriwe umuganwa Rudoviko Rwagasore mu gisagara ca Bujumbura. Ico benshi bayishimira ubwa mbere, ibiciro vyabo biri hasi ugereranije n'urwego irimwo. Kurara ijoro rimwe ngaha, amadolari y'abanyamerika 50 ku cumba ca make hamwe n'amadolari 150 ku cumba ca menshi, mu marundi angana n'290,000 n'870,000 ijoro rimwe. Benshi bakunze kuyitiranya na Hotel Kiriri Garden, ariko ni hoteli zibiri zitandukanye. Iyi turiko turavuga itumbereye muri quartier Rohero. Buri cyumba kirimo igikoni n'ibikoresho bigezweho, ikibanza cyo gufatiramo akayaga, ubwogero bw'abakuze buri hanze, tutibagiye n'ubwogero bw'abana, jardin yo gufatiramo akayaga igizwe n'ibiti vy'ibigazi, harimwo akabare keza n'uburiro. Umutekano wo ku rwego rwo hejuru niwo urangwa ngaho hantu, serivisi zinyaruka zijanye n'iyi hoteli y'inyenyeri 3 koko, icumba cagenewe abanyacubahiro, presidential suite. Ku mwanya w'indwi hari Royal Palm Resort canke Axiom Resort. Iyi ni hoteli iri ku rwego mpuzamakungu, ni hoteli y'inyenyeri 3 nk'uko tubisanga kuri site web isanzwe itanga classement y'amahoteli meza mu gihugu. Iherereye i Bujumbura mu Kajaga, kw'ibarabara ryitiriwe Uvira. Igizwe n'ahari ibibanza vyo gufunguriramwo, resitora ifise serivisi zinyaruka kandi nziza, ico kunywa, hariyo akabare kadasanzwe. Hano kuharara ijoro rimwe n'amadolari ari hagati ya 80 n'150, mu marundi ni hagati y'464,000 n'870,000. Muri iyo hoteli kandi harimo utuzu twigenga tuzwi nka bungalows individuals canke pavillon d'un hotel. Ibi ni ivyumba vy'iteka aho usanga ata kindi cumba gisangiye uruhome n'ikindi, ni ivyumba vyigenga ataho bihurira n'ibindi. Ifise jardin nini kandi yagutse, akayaga keza kava mu kiyaga Tanganyika, icumba c'abanyacubahiro bo hejuru, presidential suite. Ku mwanya wa gatandatu haza Kiriri Garden Hotel. Ni hoteli y'inyenyeri 4 itumbereye neza na neza mu gisagara ca Bujumbura, muri quartier y'abajejetafaranga Kiriri, kw'ibarabara Belvedere. Uri mw'iyi hoteli, igisagara ca Bujumbura citegereza nka ko Satani yadugana Yesu umwana w'Imana ku mutwe w'urusengero, maze akamwereka igisagara cose aza kumugabira niyaramuka yemeye gupfukama akamusenga. Kurara muri iyi hoteli amasaha 24 bigusaba gutanga amadolari 200 ku cumba ca make n'amadolari 350 ku cumba ca menshi. Aya mu Marundi angana no 1,160,000 hamwe n'2,030,000. Igizwe n'ama apartment, ivyumba vyiza cyane, aho buri cumba cyose gifise ibikoresho byose umuntu akenera kugira abeho neza. Aho no kuvuga igikoni, ivyo kunywa n'ibindi. Ikintu rero kidasanzwe ni umutekano urangwa muri iyo quartier. Nta ruyogoyogo wumva atari amajwi meza y'inyoni zibera mu biti bikikije iyo hoteli. Serivisi zinyaruka, isuku niryo riranga ikibanza ico arico cose ugiyemo muri iyo hoteli. Hiyongera ko ca cumba kidasanzwe cyagenewe abanyacubahiro bo ku rwego rwo hejuru, Presidential Suite. Ku mwanya wa gatanu hari Hoteli Club du Lac Tanganyika. Niyo hoteli ikunzwe cyane hano mu Burundi. Ba mukerarugendo barayikunda cyane bivanye na serivisi nziza batanga. Isanzwe ari hoteli y'inyenyeri 5, nayo nyene itumbereye mu Kajaga, kw'ibarabara rya Chaussée d'Uvira. Ifise amanota meza nk'uko tubisanga ku mbuga zitandukanye, aho abayitura batanga amanota meza kuri yo. Barashima serivisi nziza bahabwa n'iyo hoteli, ivyumba vyiza cyane birimo connexion yihuta nk'umuravyo, parking ku muntu yafashe chambre, ifunguro ryo mu gatondo usanga mu mafaranga warishe, ubwogero bwiza bwo mu nzu, ikibanza ca massage, resitora nziza cyane, akabari gateguye neza ku wifuza kwivuna akanyota, imiduga itwara abakiriya ku kibuga c'indege, piscine zisukuye neza, ibibanza vyo kuruhukiramwo biri ku musenyi w'ikiyaga Tanganyika, salle iberamwo inama rukokoma z'igihugu na mpuzamakungu. Hiyongerako icumba kidasanzwe, Presidential Suite, cyagenewe abanyacubahiro nka perezida. Ikindi nokubwira ko iyo hoteli ni uko kuyiraramwo ijoro rimwe gusa bigusaba amahera angana n'amadolari 160,400, mu Marundi 928,000 hamwe n'2,320,000. Ku mwanya wa kane hari Panoramique Hotel by Delexon. Kurara ijoro rimwe muri iyi hoteli bigusaba amadolari 150 ku cumba ca make n'amadolari 650 ku cumba ca menshi. Ayo nayo mu Marundi ari hagati y'780,000 n'3,770,000 ijoro rimwe ryonyene. Iri mu gisagara ca Bujumbura, kw'ibarabara ryitiriwe Gerere. Ni hoteli kuyirabisha amaso vyonyene uca wumva wifuje kuyiraramo naho utofungura. Gusa abakira nabo baciye bavuga ngo inzu nico uyiririyemwo. Ariko rero iyi ni hoteli iteye igomwe, uburyo yubatswemo buratangaje cyane, design yayo ntisanzwe. Le Panoramique ifise ivyumba vy'akaroruhore. Icumba cose gifise akabari gato imbere, minibar, climatiseur mpuzamakungu, connexion wifi zinyaruka. Umugwi udasanzwe wa Nations Unies ukunze gukoresha ino hoteli bivanye n'umutekano nta makemwa urangwaho. Étage nimero 4 hariyo ubwogero bwo mu kirere, piscine, bugufasha kwitegereza neza ikiyaga Tanganyika n'igisagara ca Bujumbura. Harimo ibibanza vyagenewe inama. Igitangaje rero, muri izo salle harimo tekinoloji ifasha abari mu nama gukora translations mu ndimi zose bifuza, piscine yo hasi, uburiro bwiza, ubunywero bwiza kandi bujanye n'igihe, ubutambiro bwo mw'ijoro, boîte de nuit. Ku mwanya wa gatatu tuhasanga Eden Garden Resort. Iri mu gisagara ca Bujumbura, neza na neza kw'ibarabara ryitiriwe Uvira mu Kajaga, aho amaso yawe yihweza ikiyaga Tanganyika n'inkengera zaco, akayaga keza n'ibindi. Kuryama muri iyo hoteli ijoro rimwe gusa bigusaba amadolari 250,700. Aya mu Marundi angana no 1,450,000 mu cumba ca make hamwe n'4,060,000 mu cumba ca menshi. Iri ku rugero rw'ihoteli y'inyenyeri 5. Bafise ivyumba vyiza cane, serivisi zinyaruka nk'umuravyo, jardin nini kandi nziza. Abantu benshi bahakundira uburyo hatuje cane. Hari piscine igezweho, ikibanza kinini cagenewe abana, iki kirimwo ibintu vyose umwana yokenera mu kwinezereza. Icyumba cose gifise ibikoresho umuntu akenera kugira arare neza mu mutekano ntangere. Aho ndavuga ibigize igikoni, ivyo kunywa bitandukanye, internet nziza ifasha umukiriya gukora akazi kiwe neza n'ibindi bitandukanye. Nayo irafise icumba cagenewe abanyacubahiro nka perezida, Presidential Suite. Kino cumba ntigisanzwe kuko gitandukanye n'ibindi vyumba. Iki ubwaco niyo hoteli yubatswe mu yindi. Kiba gifise salon, aho gukorera siporo, aho gukorera inama, aho kwakirira abashitsi n'ibindi vyinshi kandi vy'umwihariko. Mwanya wa kabiri hari Roca Golf Hotel mu gisagara ca Bujumbura. Iyi ni hoteli y'akataraboneka hano mu gihugu. Ubwiza bwayo imbere n'inyuma ni nta makemwa. Namba vy'ukuri ahantu heza habaho, niyumvira yuko ngaha muri Roca Golf Hotel harimo. Ni hoteli y'inyenyeri 4 isanzwe iri mu kibanza cagutse kuko ikinirwako urukino rwa golf. Haratekanye bimwe bitavugwa. Icumba cose ufashe haba harimwo ifunguro ryo mu gatondo. Hano kandi carte bancaire ziremewe, Visa card na Mastercard. Serivisi zaho zinyaruka nka connexion ya 5G. Ugerageje kuraba commentaires z'abagiye barara mw'iyi hoteli, ibice 98% bose barashima serivisi z'iyi hoteli. Aha rero kuharara si aho gutuma umwana kurahura. Kurara ngaha ijoro rimwe vyonyene bigusaba amadolari 300 ku cumba ca make. Ku cumba ca menshi bigusaba amadolari 700. Aya mu Marundi angana n'1,740,000 hamwe n'4,060,000 kw'ijoro rimwe ryonyene. Hiyongerako ca cumba kidasanzwe c'abanyacubahiro, presidential suite. Ku mwanya wa mbere hari Sandstone Beach. Ijoro rimwe ryonyene rigusaba kuriha igifovya c'amafaranga angana n'amadolari 400. Mu Marundi ni 2,900,000. Ndaduciye wibaza ati none ko hari izo wahereye ko zifise agaciro kanini kurusha iyi, ariko ukaba uyizanye ku mwanya wa mbere? Ivyo yumviye nivyo uwo ari we wese yovyibaza. Ivyo twisunze ni ikibanza irimwo na design yayo. Mu bisanzwe iyi iramutse iri mu gisagara ca Bujumbura, nta nkeka ko yoba ariyo hoteli ya mbere. Ijoro rimwe wosanga barihisha nk'amadolari 1000 canke 1500. None rero iri kure gato y'igisagara, ingenzi zijaho si ikirenga. Ngaha ntitwafatiye ku mafaranga, twafatiye ku bwiza bwayo n'ikibanza irimo. Iyi ni hoteli abantu benshi badakunze kuvuga, ariko nta nkeka ko ariyo ya mbere hano mu Burundi. Iri juru rito ryinyegeje mu Rumonge ahitwa mu Kagongo. Yubatswe mu buryo bwa kinyafurika, aho igizwe n'ubwatsi, ibiti n'amabuye kama yandi iwacu mu Burundi. Ifise view nziza cane igufasha kwitegereza imisozi yo muri Kongo nk'uhibereye, ubwogero bwiza, ibibanza vyiza vyo kwicaramo biri ku musenyi, jardin nziza kandi yagutse. Aho twovuga villa nziza zifise amazina yanditse mu mabuye, inzu zizwi nka bungalows, ibibanza vyo kwinezereza biri private nka jacuzzi, umusenyi mwiza cane, plage hamwe na karaoke. Vyongeye harimo uburiro busukuye, akabare keza, ahagenewe gukorerwa imyimenyerezo ngororamubiri. Nayo nyene irafise ca cumba cagariwe abanyacubahiro nka perezida, presidential suite. Mwakoze kubana natwe, turabakunda cane. Mwari kumwe na Onezime Niyo Mwungere.